Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Guccá aití, aití, aití ar bordac gorí no fari, koumor bazaror mazé kessú koume buzíbolla abas di. Toóu onorá toó beggúne buzár, hókkor buzár, nahók buzár, boóut dhíla buzóra. Inor faida ki ór añára? Añárattú inor faida ki ór? Rifúzir mazé dhahañti goillé faida ki ór? Fathi kélailé faida ki ór? Tuáñra zedún niki fathir nam dórór, Arkan Rohingya Salvation Army baade, Arkan Rohingya Salvation Armyttú fathi uçá no foittó. Híba honó age dúha diyé dé fathi noó. Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinor juan ókkol ziín niki asé, juane dhuththí dé. Híin uçíyoró Arkan Rohingya Salvation Army boinní dé. Tuáñra zedún fathi hoór, ín de baár mulukor magoiya, dúha dóiya, 45 bosór foijjonto koumoré sáf gorí hótom gorí félai baade. Toi yad asé, ebar lasor mazé koumor hókolla maincé abas dedde thaimor mazé, tuáñra hoó de añára eggúa fathi aisí, fólana eggúa fathi aisí, dosana eggúa. Allar kosom, tuáñra fathir nam dórodde íne jan loi basi no faribá. Jan loi, jan loi. Arkan Rohingya Salvation Army zodi tuáñra zodi fathi tákita, aijja 45 bosór fathi goródde, tuáñra zodi fathi tákita, jenosaid gorónor fore tuáñra zodi bana abas dita, Arkan Rohingya Salvation Army uiththó de híyan añára golti hoitám, tuáñra yó hítarar fúañti yó tuáñra ham goró híyan hoitám. Tuáñra ín jenosaid goráiye de tuáñra Rohingya dalal tabbe ókkole bini baár mulukor mazé lidaror nam der, íne, ín añára beggún zani. Tóile hé hotalla, Allar waste, rifúzir mazé zedún niki koumoré zulum gorór, fathir namor mazé, uite hoó de fólana fathi, uite dosana fathi, uite dhahañti goródde. Tuáñra zodi fathi ódde óile, tuáñra zedún niki bík magi háiyo baár mulukor mazé, zedún niki naforman ókkol asó, koumor háiyen ókkol, bikari ókkol, tuáñra beggúne uggúa juçó sai, tuáñrattú átiyar howa asé sai, manúic hozon asé sai, sai baade tuáñrattún Arkanor zobinor mazé zibá niki ehón mudir asé, rois asé, hé, zibá komandar asé, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah, híbar loi mocuwara gorí, tuáñra, añára etozon así, añára fólana zagattú zair, héngori muahada gorí tuáñra goró sai, tuáñrar honó kiyé kessú no goríbo. Tuáñra yá zin gorór, ín tuáñra fathi goródde no. Koumoré dhahañti gorí zedún foicá horí accíl decór mazé, ín ekule faraiyóre Bangladecór mazé sáf gorí toba gorí félaiye, tuáñra dhahañti gorí hái félaiyo. Bangladecór nafak fulis tulis asé de hín loiyóre, besa kina gorí thiañ foicá diyóre, Rohingya koumor ki asé, eçé kessú nai. Tuáñra aijjó foijjonto Rohingya koumottú dil hóraf ói giyé thaimor mazé foijjonto tuáñra fathi buli, fathi buli hoiyóre, Mogoré manúic dór, Bormaré manúic dór, manúic beggún mari félor. Híba cóhid óibo né? Jahannamot zadde eri. Cóhid ódde rasta ziyán niki dóijje. Tuáñra zodi decólla hókolla zodi ham goródde óile, híyano zona. Tuáñra Allar Kuranore no mani, Allar hókumore no mani, tuáñra koumor dase goddarai gorí, tuáñra koumor fathi boni faribá niki? Honódin no faribá. Honódin no faribá. Eén hoódde né Bangladecór mazé duwá fathi, ar honó gura gura fathi ezún asé. Bangladecór mazé ze thaimor mazé forók goríbar thaimor mazé beggún ekottor óiyore goijjíl de, hétolla duwá fathi boni faijjé de. Tuáñra thaim ibár mazé hókolla raitolla ham goródde thaimor mazé tuáñra aijja 8 bosór lóti hók saádde manúic inore, Arkan Rohingya Salvation Armyre, Bangladecór hókumotoré thiañ diyóre, aijja hodún manúic ziyólot golaiyó. Zin nafak tabbe dalal ókkolor hodún hodún lidaror namor mazé, Rohingyar namor mazé ze zin zin niki ham gorór, tuáñrare hoóidde, tuáñra kiyamot bót tuáñra fathi boni no faribá. Rohingya pablike tuáñrare no manibó. Ehón tuáñra zodi rifúzir mazé seder beder goródde óile, e rifúzir báiyain, tuáñra zodi dec sódde óile, hók sódde óile, inore zintú fai intú hótom gorí félo. Zodi fathir nam diyóre decór bútore goliyóre, beggún loi miliyóre zodi ham no goródde óile, ar Amir sáb loi ejazot loi, tuáñra ze eda hottú zo, tuáñra eda hottú zo. Héng hoi, zodi tuáñra ham no goródde óile, rifúzir mazé ze honó ki sur dhahañt bodmaci goré, híin suror badde dhahañt bodmac hoibá de, híinore fathi no hoibá. Añárattú honikar forók no. Tuáñra de ín de honó fathi goródde no to, besa kina goródde foicá loiyóre. Ín félai diyógoi torika. Allar waste torika ín félai diyógoi. Ar hodún Mok fonná foredde, Mok fonná foredde, tuáñra Mok fonná fori, tuáñra Mok fonná fori ar Rohingya koumore ki faida goijjó? Beggún tabbe moinno de. Cótor mazé fañs zon bone de hín banano, koumolla ham goredde hín banano to. Hínor bútore bútore wasuwasa asé. Etolla Rohingya koumottún Mok fonná forano foribó. Kiyá Mok hoó de íba añárar ducmon boni giyé ehón. Añára Mok loiyóre mili no táikkum ar. Rohingyar híyan Rohingyattu alok ówa foribó, Mogor híyan Mogottu alok ówa foribó. Híyanore dui barat gorá foribó Arkanore. Etolla tuáñra Mok fonná foriyóre tuáñra Rohingya koumolla ham zodi goródde óile tuáñrare support goríyum de. Tuáñra de asé ki nam hoó, Mok fonná fori, maiyafuaindóre lenda gorí, ki faida asé? Zedún ham gorór, hédún dinor ham cíkon né hínore? Híne din zane né? Nomás fori zane né? Háram halal ki sine né? Allaye hoiyé de Kuran ar hádisor mazé oddúr elóm foron foroz, musolman maiyafuain morotfuaindóttu háram ar de halal emtiyaz gorí fariba. Baki elóm foron foroz no. Tóile duniyabi elóm foron, duniyai sólibolla farar mazé dui zone foillé ói zagói. Zodi imandar dui zone foillé, fura koumore de asé ki gorí fare? Sóli fare. Te héndilla dui zon boinno de hottá asé. Ezzon fúda no óibo na, beggún tabbe boinno de. Aijja tuáñra zodi hé de dui zon bointa buli óro, farar mazé Rohingya koumore gulam banadde, tabbe banadde, ricwotkur banadde, folana banadde, dosana banadde, Bormar hókumote, tuáñra híya hoçé gila, tuáñra international ma Bangali leker, Muslim leker, folana leker, dosana leker, añárar koumiyot koi héng awaz di faijjila né? Ó Rohingyar de asé ki nam hoó, dalal tabbe ókkol. Tuáñrar elómor ham nái ar. Tuáñrar elóm fea giyé goi. Azadi aiyóre baade zodi tuáñra zodi Rohingyar hók, ó Rohingya koumor hók fai baade zodi tuáñra zodi elómdar bono de óile hín maniyum de. Yar ín onorá no maniyum. Onorá mana foillé Bormare maniyum. Bormar hókumot maniyum. Tó tuáñra no maniyum. Musolmanor feçor bútottu óiyore zodi din hárai félai de óile manúic bek kaferottú no hóraf ói zagói. Etolla tuáñra kaferottú no hóraf ói giyó. No de asé, no din Islam, no de asé, hono dórmo no mano de tuáñra. Nastik. Nastikor bútore goli giyó goi. Etolla Allar waste onora folana, dosana, oica, moica buli koumor duhan oiddo. Koumor right kibáfe faiyum de, koumor hók kibáfe faiyum de. Yiánor babote ki gorá foredde, Rohingya koumor hókkani murubbi ókkol loi mocuwara gorí, tuáñra binimoye juri diyo goi. Zodi no duwá óile, tuáñrar halaki tuáñra zaibo, duniya no faiba, duniya no faiba. Moronor for jahannamot zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.